Alucinante. Mariposa, un dulce secreto, sienten que flor les regala vida. El murciélago escucha mapas invisibles en la oscuridad. El colibrí ve colores que jamás imaginamos, abejas, sensores en sus antenas les ayudan a percibir olores y vibraciones, fundamentales para encontrar flores y comunicarse con la colmena mediante la famosa danza de las abejas, arañas. Sensores táctiles en sus patas detectan vibraciones mínimas en sus telarañas, alertándolas sobre la presencia de presas o posibles amenazas. Tiburones, tienen órganos llamados ampollas de Lorenzini, detectan campos eléctricos débiles generados por otros animales, facilitando la localización de presas bajo el agua. El pez gato siente latidos eléctricos en el agua, y el elefante oye susurros antiguos que recorren la tierra. Estos pequeños maravillosos detalles sensoriales revelan un mundo invisible y asombroso que conecta a los animales con su entorno, dotándolos de herramientas únicas para descubrir lo que necesitan para vivir. Suscríbete. Dale like. Gracias.